pande musik nami. Asa bolon saluhutna singkop di angka tortor nami. Di na laho manortor hami amang pande musik nami. Asa baen hamu ma jo parjolo di adu-adu nami, ala Amanta na martua Debata do sitompa saluhutna na adong di portibi on i, baen hamu ma adu-adu nami tu na martua Debata. Mauliate ma di amang pande musik nami. Adu-aduhon hamu ma tu sahala ni daompung nami saluhutna di na manggompar di raja i marga Sitio. Mauliate ma tutu amang pande musik nami. Na marudut muse amang pande musik nami asa anggiat tutu saluhutna uli lengket di angka ulaon nami na naeng sitortoron nami, di na naeng sipatupaon nami. Adu-aduhon hamu ma tu habonaran ni huta on. Mauliate ma, adu-aduhon hamu ma muse tu boraspati ni tano on. Gabe ma tutu jala horas saluhutna di angka adu-adu nami naung hot dipatupa hamuna. Alai manang beha pe marpangidoan hami tong, asa hot nian di angka ulaon na naeng siulahon nami. Atik adong annon na marhujolo hupudi manang di angka na marpangkurangi, asa adu-aduhon hamu ma tu Amanta Raja Inanta Soripada na liat na lulu. Mauliate ma tutu amang pande musik nami saluhutna di angka adu-adu nami naung hot dibaen hamuna. Dison hami di naung jongjong ma marhula-hula boru saluhutna rap dohot di angka na marhahamaranggi. Asa songon nidok ni situa-tua, Sianjur Mula-mula ninna Sianjur Mula Tompa. Asa di na naeng manortor hami rap dison di na humaliang, baen hamu ma gondang mula-mula. Mauliate ma, nunga hot dibaen hamu gondang mula-mula di hami. Asa anggiat tutu marhite di bagasan di angka somba nami. Asa sai anggiat tutu maminta mamasu. Sai anggiat ma tutu di na naeng marliat hami. Asa liat ma di angka panggabean, liat ma nang di angka parhorasan. Baen hamu ma gondang liat di hami. raja ni parboruonmu, mauliate parjolo pasahat nami tu hamu. Ala sada do hamu laho panangkokhon amang nami dohot inang nami tu Batu Napir, Huta Natimbung. Sian hami raja ni parboruonmu, dison hupatupa hami do sian las ni roha nami, songon pangurupion nami raja ni parboruonmu tu hamu, hamu hulahula nami. Otik godang raja nami, ba las ma rohamu ate. Di gabe na boi tarpatupa hami raja ni parboruonmu. Amang pande nami, naeng saut ma hami manomba raja ni hulahula nami. Tangkas ma baen gondang somba i. Iya. Jadi mauliate ma tutu di hita di angka na marhahamaranggi saluhutna. Suang songon i ma nangkin di angka hata na pinasahatmuna tu hami bona suhut tarlumobi. Marhitehon ma tutu i di bagasan ulaon las ni roha. Rap hita tutu di angka parjongjongta mariaia las sian roha nami situtu. Tangkas do tutu nang hami sian borngin nami do di hamu di angka bapa nami, di hita na marhahamaranggi saluhutna. Molo apala hami ndang adong be na tinggal di tobu on. Alai tong i ma gok ni las ni roha di na sisada parjongjong hita, i na mambahen sada ulaon las ni roha, i ma na patangkokhon saring-saring ni natuatua nami. Antong marhite i sai anggiat ma tutu pasupasu ni Debata na naeng gabe sijaloonta saluhutna, tarlumobi ma di hita di angka na marhahamaranggi. Molo tung songon hata mauliate, mauliate pe na boi hupasahat hami di hita na marhahamaranggi, las ma rohanta saluhutna. Jadi tarlumobi ma nang di hamu di raja ni pamoruon nami, bere nang ibebere. Tanda ma tutu namboru dohot di amangboru saluhutna hamu, di angka na hot, di angka poda ni angka ompunta dohot nang di angka adat hamanagonta i. Ro do tongtong hamu di na mangalean gogo, tarlumobi ma nang di angka pangurupion, di angka panungkulion. Antong di siala ni i marhite pangidoan nami tu Amanta Debata marhite nang di angka tangiang nami, asa tong gabe dapotan di angka pasupasu hamuna saluhutna di pomparan ni namboru nami, amangboru nami, lae nami, iboto nami. Antong di siala ni i, di bagasan partingkian on ndang jalo hami nangkin sibahenmu i, songon nidokkon situatua do na gabe dohonon nami. Asa tuak do na marhalto na di agatan di robean. Horas ma hami tutu di na manjalo di angka pangurupion nang pinasahatmu sian raja ni boru. Sai marlipat ganda ma di hamuna singkap ni na mangalean. Partingkian on, di na martustahi do hami bona suhut na marhahamaranggi, rap dohot di raja ni boru, bere nang ibebere. Di angka na marsiolob-oloban nang hot ma sahat saluhutna olop-olop nami. Alai asa sahat saluhutna di angka pangidoan nami, di na marsada ni roha hami, Baen hamu ma gondang sian ombas tortorhon nami. Hombar tusi. Baen amang pande nami. Antong asa songon nidok ni situatua, tinahu ninna mual tio, binahen ma tu panuatan ni boras, baen hamu ma di hami sitiotio, laos rap ma hita mandokkon horas.